Dawtmi u le nau nu le pa hna, Chin TV in nan kut kan tlaih hna. Kalaymyo Tawngpala sang i thlanmual an tingpiakmi kan hmuh ṭhan hlan lo kan hal lai timi kong le Chin miphun chungin Hualngo phu pawl nih anmah holh Kalaymyo acozah sianginn pawl ah tuthla in siangngakchia pawl an cawnter cang timi kong kan ngaihnak caan a si lai. Tukum June thla ni 4 ah acozah nih Khrihfa biaknak lei ta a simi thlanmual zamṭim ah an phiatpiakmi hmun cu Tawngpala neme sih myonwe su hna batayi tingjaing komiti nih an hmuh ṭhan hlan chung hal an i tim. Zan ah police le mi tat 30 hrawng nih theng pahnih le JCB pakhat in an hrawhpiakmi a si i, eka 2.60 a simi thlanmual hmun chung a ummi thlacamnak inn le thlan pawl an hrawh tiah batayi tingjaing komiti a dunyi hmu Pu Van Kim nih a chim. Thlanmual hmun hi Khrihfa biaknak lei ta a si tiah 1970 kum ah acozah nih len rikhawt 105A ning in pekmi a si pinah asuya me tingchin saya lohthong lohni ti seyi upare ning in thlanmual auhku pawl cu hrawhpiak ding le lakpiak ding ah nawlpekmi a si lo tiah Pyidaungsu Hluttaw report ah ṭha tein an langhtermi a si tiah theih a si. Hi thlanmual an hrawh ruangah June thla ni 29 ah Kalaymyo ummi Chinmi pawl nih duhlonak langhternak in lam an rak zawh bal cang. June thla ni 25 ah Kawlram Hluttaw Nayaka sinah thlanmual hi tayawun in hman ṭhan dingah Chin ramkulh MP pariat minthutnak in ca an kuat. Ca result kha zoh in a harh ning in hal ṭhan ding an i timhmi a si. Chin miphun pakhat a simi Hualngo phu pawl nih sianginn 21 ah tukum in an holh an cawnter cang. Chin ramkulh chungah Hualngo holh a cawng duhmi sianginn kip ah cawnter ding an i tim. Hualngo holh hi India ram a ummi Mizo holh he aa khatmi a si. Chin State hi chu lekhabu thleng vek tawh Halkha. Chu chu kan unaute dang angin heng Laite, Laizote maw, Kamhaute dim kan tihte ang hian a rualin an zir ve mai ang. Chu chu an zir hun tur ni chiah hi tuna Chin State ah hi chuan kan hre lo a, an lo zir ṭan tawh, an lo sem ṭan tawh pawh a ni mai thei a. Hualngo ca hi Falam peng Sa-ek khua ah 1909 kum in 1917 kum tiang Hualngo Duhlian ca tiin min an bunh i an rak cawn cang. Kha ca kha zeitindah kan cawn ṭhan lai tiah acozah sinah an hal bantukin Hualngo ca hi cawn dingin acozah nih hnatlakpiakmi a si. 1002 an siam. Chu chu bu khatah hianin hemi grade 1 kan tih tangeranah hianin bu 4000, grade 2 ah bu 4000, bu 4000 zelin 1002 min siamsak. Hualngo phu hi Chin ramkulh Kalaymyo, Sagaing ramṭhen le hmun dangdang ah a ummi minung 70,000 hrawng an si hna i minung umzat kha acozah nih an tuakpiak i Mandalay a hmat hnih pinyayi usi ṭhana punghnaih taih nih Hualngo cauk hi an tuahpiakmi a si. Mahni lehkha hi chu kan theihtawpa kan zir hi ṭha kan tia, kan Chin lehkha hrim hrim hi. A chhan chu keini Chin ho hi Kawl lehkha te, English te zir lo ila, English pawh kan thiam lo ang a, Kawl pawh kan thiam lo ang a. Tuna Myanmar sa kan ti Kawl lehkha kan zir a, Rangoon ah kan kal a, theihtawpin signboard te kan chhiar thei a, Kawl ṭawng te kan chhiar thei a. Chutiang bawk chuanin mahni tlangmi tia Chin kan nihna angin kan Chin lehkha hi theihtawpin mipuite pawh hianin an fate hi min zirtir, zir turin infuih a, ṭan lak a, khatia ṭan an lak hi ṭha kan tia. Kulh chungah Hualngo ca a cawng duhmi khua pawl cu fiang tein theih khawh a si rih lo nain Tidim, Falam, Tonzang, Rihkhawdar, Paletwa myone in khua 51 nih an cawn men lai tiah an zumh. Sorkar hian theihtawpin kan dil a, kan dilna te chu min tihhlawhtlin tir a. Kan lawm tak tak a ni. Chu chu Pyidaungsu Wungyi Ṭhana, Wungyi chungah pawh lawmthu kan sawi a. Tichuan heta Khayang te, Khayang su Pyidaungsu Hmu te, tu Pyidaungsu Hmu te ho leh myone Pyidaungsu Hmu ho chungah pawh sorkar chungah hian lawmthu kan sawi tak tak a ni. Tichuan kan zirtirtute ho pawh hianin sitana sih sih taka kan Chin taingta bata hrim hrim a hi min zirsak thei tur pawhin Kawl dan taka mi ta ke ya kha. ကလေး ကဘို အုံးမီ ချင်း မီၽိုင်ႈပူၼ်ႉၼႆႉ ၵုမ်းထူင်ၼီႈ လႄႈ ၵုမ်းလႆႈၶတ်းၵုမ်းဢိၼ် ချင်း လူမှုရေးနဲ့ ယဉ်ကျေးမှု အသင်းတီႈမီႈပူႇ ဢၼ်တေလႆႈ ႁႃၶႃႈႁေႃ ဢမၢင်ႇမီႈလႄႈ ၼုၼ်ႉၽုင်ႇ ဢႃႇၶတ်းမီႈ မုၼ်ၶတ်းတေဢႃႇ ရိၼ်ႇတွၼ်ႈလိင်ႇ ဢၼ်ၼႆႉတီႈ Mipi sinah biachimnak dingah Lai thopuai kan tuah lai, kan zincimhu hi tharchuahnak zongah, lungrualnak zongah tiin 2012 kum ah khan Lai kum thar puai kha Cia Inn khua kan tuah hmasa. Cucu kan hramthawknak a hong si. ကလေး ကဘို အုံးမီ ချင်းမီႈၼႃႇၼီႈ ချင်းယဉ်ကျေးမှု စာပေလႄႈ ႁူတ်ႉၵၼ်ထၢဝ်ႈလဝ်းၼၢၵ်ႈ တိင်ႇၸႃႉဢႃႇလႄႈ ထိင်ႇတိင်ႇၶူဝ်းၼၢၵ်ႈ တိင်ႇၸႃႉဢႃႇ တႄႉ ဢႁႃႇပိၵ်ႉမီႈၸူး လုင်းရူဝ်ႇၼၢၵ်ႈဢႁၢဝ် တႄႉ ဢၼ်ရူဝ်ႇၸႃႉဢႃႇ ချင်းၽုၼ်ႇတူမ်ႈၼၢၵ်ႈပူႇ တီႈဢိၼ်ႇ ဢၼ်တႄႉဢီႈ ဢၼ်ႁူဝ်ဢႃႇ ချင်းလူမှုရေးနဲ့ ယဉ်ကျေးမှု အသင်းမိၼ်ဢိၼ်ႇ ဢၸဝ်ႈၸႃႉသီႇၼႃႇ မႃးပုင်ႇတိၼ် ဢၼ်တူဝ်ဢီႈ ကလေးမဵဝ်းဢႃႇ ဢေႃႇၾိတ်ႉ ဢၼ်ႁွၼ်ႇ ဢမၢတ်ႈသပီႇၵႃႇ ႁႃႇၶႃႇႁူတ်ႉလႄႈ ၼုၼ်ႉၽုင်ႇ ဢၢႆႈႁွမ်မီႈႁေ ၵၼ်ၼႆႉ ၽုၼ်ႇတွင်ႇမႃးႁၢဝ် လူင်းၶႃႈတႄႉ ၵၼ်တႄႉတီႈဢေႇ ၵၼ်ၸႃႉထိလ်ႇထႃႇႁေ ၵၼ်ၼႆႉ ၶဵဝ်ႈဢေႇ ထိလ်ႇထႃႇႁေ ၵၼ်တွၼ်ႈတီႈလွင်ႈဢႃႇ မီးၽုၼ်ႇတၢင်းၵႃႈလၵ်းဢႃႇ ၵၼ်ဢုမ်ႇတဵၵ်းဢႃႇ ဢပီႇၵၼ်လၢႆတၢင်းဢႃႇ ၵၼ်ဢုမ်ႇလဝ်ႈဢေႇ သၵၢႆႇတၢင်းဢႃႇ ၵၼ်ဢုမ်ႇတဵၵ်းဢႃႇ လၢႆတၢင်းၸဝ်ႈၸႃႉၼႆႉ ဢၼ်ၵၼ်ထႄႉလဝ်ႈ သၵၢႆႇတၢင်းၸဝ်ႈၸႃႉၼႆႉလႄႈ မႄးမႄးတုၵ်ႉၵၼ်သီႇတဵၵ်းဢႃႇ ထႄႉတၵ်ႉၵၼ်သီႇလဝ်ႈတဵၵ်းဢႃႇ ၵၼ်မႃးတႄႉတႄႉလႄႈ ၵၼ်ၼႆႉၽုၼ်ႇၼႆႉ ၵၼ်မႃးၸႃႉထႃႇႁေ ၵၼ်ရႂ်ႇ ပေႃးၼႃႇၶႃႈလႃႈႁဝ်းၸွင်ႇဢႃႇ ၵၼ်တီႈလၵ်းတႅၼ်းမုၼ်ၶတ်းဢႃႇ လၢႆတၢင်းၵၼ်ႁၼ်ၼႃႈသီႇၸွင်ႇဢႃႇ ဢၸဝ်ႈၸႃႉသိၼ်ၵၼ်ႁၼ်သီႇၸွင်ႇဢႃႇ ရမ်ႇလႅင်ဢေႇ လၢႆမီးၵၼ်ဢူႈၼၢဝ်လႄႈ ၵၼ်ၽႃႈလႄႈၼႃႈ ဢုမ်ႇမီႈၼႃႈၸွင်ႇ ၵၼ်ႁၼ်ၼႃႈသီႇၸွင်ႇဢႃႇ ၶႃႈၶၼ်ဢထႃႇတဵဝ်းလၢႆ တီႈၵၼ်ရူဝ်ႇၸႃႉၶၼ် မႃးသပီႇၵႃႈလူင်ရူဝ်ႇၼႃႇၶႃႈ ၵၼ်ၼႆႉတီႈမီးသေ ႁႃႇၶႃႇႁူတ်ႉ ဢမၢင်ႇမီႈပူႇ ဢသိမီႈ ချင်းလူမှုရေးနဲ့ ယဉ်ကျေးမှု အသင်းၼႆႉ ချင်းမီႈၽုၼ်ႇ ဢတၢင်းတၢင်းပူၼ်ႉႁေ မုၼ်ၶတ်းတႄႉဢႃႇ လုင်းရူဝ်ႇတႄႉဢိၼ်ႇ ရိၼ်ႇတွၼ်ႈတီႈတိင်ႇ ဢၼ်ဢီႈတိမ်ႇ တႄႉထႆႇဢသီႇ တူႈတႅင်ႇၵၼ်တူဝ်မီႈၸူးလၢႆ ၵုမ်ႇၽႃႇတႄႉထႃႇၸၢၼ်ႇပေႃးဝႃႈ လၢႆၸၸွၼ်ႇၼႃႇၶႃႈ ၵလေးၵဘို ဢႃႇၶၼ်ၵၼ်ၼႆႉတီႈမီး ႁိၼႃႇၶၼ် ဢသိင်ႇမိၼ်တဵဝ်း ၶျိၼ်းလႅင်မၢင်ၶႃႈၵၼ်ၼႆႉတီႈ သုၼ်ထဝ်ႈလၢႆၵုမ်ႇထႃႇပွႆးႁေ ၵၼ်ၼႆႉႁွႆႈၵွမ်ႈၼၢၵ်ႈလႄႈ ယူႇၼီႇတီႇတူဝ်ၼၢၵ်ႈတဵင်ႈဢႃႇႁိၼ် ဢထီႇၸဝ်ႈငၢႆႈငၢႆႈ ရမ်ႇလႅင်ဢုမ်ႇမီႈၵမ်ႇပႃႇလႄႈ ရူဝ်ႇၼႃႇၵၼ်ၼႆႉမီး ၵၼ်မီးၽုၼ်ႇႁေ ပဵၼ်လၢႆ ရူဝ်ႇၼႃႇၵၼ်ၼႆႉမီး ထိလ်ႇထႃႇထႄႉမီးၶႃႈ ၸူးထဝ်ႈပွႆးဢႃႇ သုၼ်ၵၼ်သွမ်ႇၼႃႈ ရမ်ႇၸုင်ႇဢုမ်ႇမီႈၵမ်ႇပႃႇလႄႈ ၸွင်ႇၵၼ်သွမ်ႇၼႃႈဢေႇ ၶႃႈၵႃႈၶၼ် ဢရႃႇမီႇၵႄႇတႄႉ ၶႃႈဝႄႈၶတ်းပွႆးဢႃႇ ႁဵၼ်းၸရိယတ်ႉ 2000 ၼႃႈၵၼ်သီႇၸဝ်ႈ ဢၼ်ၶေႃႈမီးႁေၵၼ်ၸုၼ်ႉ ဢ 2000 လႄႈ 3000 ၶႃႈ ဢၢႆႈပုမ်မီးႁေၵၼ်သီႇ ၶႃႈပၼ်တူဝ်ၵေႇ မီးၵၼ်မီးၽုၼ်ႇၸႃႇ ႁႄႉမီးထိလ်ႇထႃႇ ဢၼ်ၶျိမ်ႇမီးႁေ ဝႄႈ သၢၼ်လၢႆတူၵ်းၵၼ်ရူဝ်ႇ လႄႈ ထဝ်ႈပွႆးၶႃႈ တူဝ်ပဵင်းၵၼ်ၼႆႉတီႈ ဢမေႇရိၵႃႇၼႃႈ ဢုမ်ႇမီႈ ချင်းၶရိတ်ႉသတႅၼ်ႇၶျၢတ်ႉၼႆႉ ၵုမ်ႇၶတ်းဢႃႇ တေႃႇလႃႇ 5000 ဢၼ်ပူမ်ၸႃႇဢႃႇ ထဝ်ႈပွႆးလႄႈ တၶျိၼ်ႇထၢမ်ႇ ၸႃႇၼႄႇ ၶျႃႉတိၼ်ႇ ဢၼ်ၶျွၵ်ႉၶဝ် ၵုမ်ႇထူင်ၼီႈလႄႈ ၵုမ်ႇလႆႈငႃႇ ရမ်ႇပုမ်ထိမ်ႇၼၢၵ်ႈ ဢုမ်ႇၼူႇဢႃႇ လဝ်ႈထဝ်ႈမီႈၼႃႈၸႃႇဢႃႇ ထတ်းၼၢၵ်ႈ ဢုမ်ႇလႄႈ ဢုမ်ႇလဝ်ႈၵွင်ႁေ ပႄႉတႆႇဢိၼ် လဝ်ႈထဝ်ႈမီႈပူၼ်ႉၼႆႉ ဢၼ်မူႇၼိင်ႇႁေ တီႈႁဵၼ်းၵၼ် ရၢင်ႇလၢင်ႇတႃႇ ၼႆႉ ပေႃးၵၼ်ၼႆႉ ၸဵဝ်းလႃႈ တီႈႁဵၼ်းၵၼ် ဢမ်ႇဝႄႈ တပ်ႉၵၼ် ထွၵ်ႇတွပ်ႇတွပ်ႇ သတိမႂ်ႇမႂ်ႇမေႃႈ ဢႅင်ႇမႃးႁိုဝ် ႁၼ်ငၢႆႈတူဝ် မႅၼ်ႈၽေး ၸဵဝ်းဢမ်ႇၸဵဝ်းလႃႈဝႃႈ ထၢၵ်ႈတၢင်းလမ်ထႆးဢႃႇ ထႃႇသွင်ဢႃႇ ဢၼ်ၼႆႉ ထႆးတႄႉ ၸိူဝ်းတီႈလေႃႇမႃး တၵ်ႉၵၼ်ၼႆႉမေႃႈ ၸိူဝ်းမႆႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ မႆႈလေႃႇမီးၵေႃႈ ထိုင်မႆႈဢႃႇ ယဝ်ႉဝႄႈ ဢမ်ႇတၵ်ႉ ၸိူဝ်းၵေႃႈ တီႈၼႆႈမႃး ၸိူဝ်း ၵရိၼ်ႇ ၼႃႇ ၸိူဝ်းမေႃႈ မႃးသေလႄႈ ဢူဝ်ႇၶေႇ ဢေႃႈ ၸိူဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ထႆးလဝ်ႈ တႄႉပေႃးၼႆႉ ထုတ်ႉမႆႈထႆးဢႃႇ တုၼ်ႇလၢႆးဢႃႇ ၽႆးၸိူဝ်း ၵႆႇၼႆႉ ဢတဵင်ႇ တေႃႇတမႃးဢိၼ်ႇ မီးလမ်ႁိမ်းဢူဝ်ႈ ပွႆႇသၢၼ်ငႃႇတေႃႇ တီႈလၼ်ႇတွၼ်ႈ တီႈသုင်သုင်ဢႃႇ ၵႆႇၼႆႉ တၢၼ်ႇၸႄႈ တႁႃႇတၼ်ႇတေႃႇၸေႃးၵၼ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈၵူႈမိၼ်းရုင်ႈဝႃႈတႃႇပေႃး ၼႃႇၵူႈမႃး တႄႉငႄႈၵၼ်ဢၼ်တူၼ်ႈ ၵၼ်ၸႄႈဝႄႈလႄႈ ထႆးငႅမ်ႈတီႈၼႃႇၸူး တူႈမႃးၼၼ်ႉ သူၺ်ႇလွၵ်ႇထႆးဝိၵ်ႉလဝ်ႈဝၢင်း ၶျိၼ်းမီးၼဝ်ႈၼႃႇၼႆႉ ၸရိၼ်ႇလႆႈထႃႈၸၢင်ႈ ဢၼ်လၢၵ်ႇၶူဝ်ၶျိၼ်းၶျိၼ်းၼၢၵ်ႈတိင်ႇ တိမ်းၼၢၵ်ႈဢိၼ်ႇ ၵုမ်ႇထူင်ၼီႈလႄႈ ၵုမ်ႇလႆႈလီၵုမ်ႇ ၵလေးမဵဝ်းတႁၢၼ်ဢႃႇ လႆႈရိၼ်ႇလၢႆႇပႃႇရီႇ ဢၼ်တေလႆႈရိၼ်ႇ ဢတွၼ်ႈမႃးသႃမီႇၼႆႉ လႆႈတိၼ်တႃႇရိၼ်ႇ ဢၵႃႇပီႇတီႇမီႇ ၵၼ်ငၢႆႈၼၢၵ်ႈၸၢၼ်ႇ သီလၢႆ ၼႆႉၵုမ်ႇ ၾႅပ်ႇဝႃႇရီႇ ၼႆႉၵုမ်ႇ လွၼ်ႉထူဝ်းမႃး ၸူဝ်ႈႁိတ်ႉတေႃႇႁိၼ် ၵႆႉမၢႆၵူႈပၢႆႇ ၸပ်းဢူႈၵၼ်ၼႃႇႁႃႉ လၢႆသီႇၵရၵ်ႉ ၶေႃႈလႄႈ ႁဝ်းမီးပေႃးၶႃႈ ပူႇထွင်ႇၶၢတ်ႇလႄႈ ၸင်ႇဢဝ်ႁွင်ႉၵၼ်ၼႆ ၸိူဝ်းမီးပေႃးၶႃႈ မီးမဵဝ်းၵၼ် ဢုမ်ႇၼႃႇၵၼ် သင်ၵရၵ်ႉၽူႈတႁၢၼ်ၼႃႇ ၵရၵ်ႉၽူႈၼႆႉ ၸိူဝ်းလႄႈ တေႃႇၵႃႈၶႅၼ်းႁဝ်း room hrang ah khan keimah tein room ka san thei lo ruangah khan Chin Literature Forum pawl hnenah bawmnak ka rak dil. Ka rak dil i cu vekin idea ka nei i, ziang tin in bawm thei ding ka ti khan ah khan tui ka umnak hi mi meifar office hi, nan ṭawm u la na duh a si le, cumi cu free na ngah ko, na peih zat zat tiang na um ding in ti. Cuma khan himi hi ka rak um. Library caah a herhmi thilri le cauk pawl cu mipi nih an bawmh i, mipi caah a herh an timi cauk pawl cu an cawkmi le Mai Sok Hlei Par amah nih Laiholh in ṭialmi cauk pathum he cauk 3000 hrawng a si cang. Biaknak lei luhmui i watthu cauk pawl a si i, a tam bik cu Kawlca in ṭialmi cauk pawl an si. Laiholh in ṭialmi cauk 200 hrawng an um. Himi library sin Thipcang khua ah, Thipcang khua cu Falam ihsin peng tampi, peng 60 hrawng hla lai ti. Khan ah khan anmah i library, Thipcang library hrang ah khan cabu bu 150 le journal a hlun pawl dip khat khami kha ka rak hlu sawng. Ka tumtah mi pakhat cu himi a tum sinsin ding pakhat lawng si lo in khin, khuate khi cabu san ding um lonak, lei ding harsatnak khavek mun ah khan library va ṭhawng sak vivo, va din sak vivo thei sela timi kha ka sun mang tumpi a si. Library timi cu member card man fawi tein cawk i cauk hlan khawhnak caah tuahmi a si nain, Chin mipi tam deuh nih library timi a sullam theih lo i cauk zuarnak dawr le cauk hlannak dawr ah an ruah rih caah library timi sullam an theihthiam khawhnak dingah pamphlet tuah i phawt ding an i tim. Mi tampi in keimah i personal thil, keimah i bulpak thil vek i in hmuhsakmi hi ka duh lo zat. Ziang ah ti le, mipi hrangah ka neihmi zate in ka rak hlu ṭheh zomi a si i, cumi par ah khin amah thawn tehpar lo vekin si maw, asilole himi library a hlawhtlin a rong tum tikah keimah pakhat i hamṭhatnak hrang vek i in hmuhsakmi khi a poi ka ti. Kei cun himi hi a tum sinsin a si le cun mipi hamṭhatnak a si sinsin ding i, hna tampi kan ṭuan sinsin ding ti kha mipi pawl hnen khal ah siseh, hotu pawl hnen khal ah ka sim duh. Mipi nih cauk pawl i a ṭhatnak kan thei tuk rih lo. Zeicahtiah cauk man a fah tikah kan caw kho lo i carel ṭhatnak kan thei tuk lo caah man fawi tein hlan khawh i cauk mipi nih an rel khawhnak dingah library hi dirhmi a si. Sawm daw lawk le bawm awk dan hi thiam sela, mipi khal siseh, hotu pawl khal in ka duh zat. Ziang ah ti le, kan mipi pawl ca an siar lo ahcun kan miphun ṭhangso a ngai ding timi cu a cang thei lo deuh tho tiah ka ruat. Human resource kha thupi tuk i ti, tuisan democracy kan ngah sinsin ah tla cu kanmah lam i kan ready lo a si ahcun, kan khuaruahnak a mal tuk a si ahcun, kan hrangah a hlawknak kan tel thei ciamco lo ding i, curuangah mah le te ti theinak zawn cio in ṭanpi aw ton sela kan miphun kan ṭhangso ding tiah ka ruat. Chin TV program na kan ngaihpiak caah kan i lawm, dam tein kan i tong ṭhan hna lai.